kepaman pon along pusitame ilitum secretary, president pusitame kedo kenangsot. मेरा चैनल का नाम है कुल प्रसाद निरोला और मेरा सब्सक्राइबर है 2। Lasi athik ave non ta komat niphai pangthek kang-et lo thai mane mo arlet athe. Lasi mo kon. Unboxing. Kardom de, kardom ave phanta. Kechengsi nelimen lake Thengtom Tisso. YouTube channel along mata son malo. Lapen isi nickname do. Penang atum nangchini do. Ma avedera thek ma do akimi atum do iklang po lake Triple T. Pusi kechibi neli. Lake thangta kesung mathang sung nangne. Lake hai mukrang ningje so damsai pu ya. Lake Thengtom Tisso pu ma cholo. Lapen neli subscriber labang ke neli 9.4, 9.5 ni dobon non mat ke. Lasi neli lam pading lo, neli subscribe do ikche. Bojot pi channel pu buat kai do mat. Oh, choro parpiklo, akehai Thengtom Tisso aphan pusitame. Lasi non abang ke ilitum, pini abang ke ingdeng pho Karbi Anglong YouTubers Meet Up si paman pon Mister Minas adung amat lo. Lasi ne YouTube channel amen abang ke Debo Teron Langne, neli content ke lake, neli ke isi memories aphan. Kadokave lake neli klem jamlo, nane ke kejui ta bonai pon, nane an ketun ta, de do pon di bonai te titi lo. Lasi neli men abang ke Debo Teron lo, neli YouTube channel abang ke Debo Teron Langne, lapen subscriber abang ke 13K avelang. Active o-edet ajoine si lapen ta kopulone keledun bor-i neli ta surit detlo. Active o-e anta. Nanglitum theklongpo month to ne 1 month pen ekta, ma 2 months pen ekta asonsi kedorde along nangkacherapdun, nangkarjapdun kluk. Ilitum kachinghon nei, Niksik family ahin pensi ilitum aphan nangarjapdun kluk pen dorde puphelong nangcherapdunlo. Lasi alanglitum a-YouTube channel sami nanglitum humri dam pen subscribe vekpo pusi neli ahin pen sami choninglo, lapen subscribe vekpo ma kadokave ta. To, subscribe veknon. Alanglitum aning keme kevangjilang apor sami YouTubers atum chethang vek nanglang, ong nanglang, ilitum Karbi akhei kekom-o a-Karbi pusitame ansose kepachethangji aphan, kepachanji aphan YouTubers along ning keme pen nangkacherapdun, nangkachetongdun, nangkarjapdun kluk alanglitum ta inutlo ning keme abangpi abangphu atum ke. Lasi Niksik family pusi alanglitum chipi, lasi subscribe dam phitnon. To, tangte. Komat non abang ke la business ahinsi kosonsi la ne pocket karthaji ma laloksi matha nonne. Ajo naro ta meyang thekthe ne laso poisa cheparthaji aphan. Sitame non pu anta pleng ple. Lasi thangthe lahai ke ephrangsi keding lang apot longji. Lasi neli YouTube amer, a-channel amen mata Bikrom Rongpi lo. Ahirjir amen avelo de lake YouTube Burmese pu chalo. Ta changang ta. Pini arni ke itum si chini. Pini arni ke itum si chini. Singkreng Matijong niphai 20. Singkreng Matijong niphai 20. YouTuber pu asanchom kachetong. Isi amei paman pon. Pining asengkan vangchor. Botor bokan nangkrengklong. Arnam arni ta chedon, lasi phongpho chetong amei pachunlong. YouTube pen ahon sere, boham kaike chetongte. Lasi pini arni ke, iphansi kopai keme, pu-an amei keme ke. Ne thare pok ronjang ta seng chekhang un-e binong. Lale pini kachetong pu-an seng arong ke-ong. Mumang chetang ta phubom muluk itum abolon. Choro re ta ne un-e pangrum pangri aphan ke athe latum klemkle te pini amei ke chunche. Kalima kelang di. Tangte ako cheng thana ho. Non abang ke channel amen phupo ade seta kechengsi channel amen la Birikman Production abang nangchetong de bon pini seta hirpon po ha. Pini ajai mek along choran cholang-i ahan ingtur birik nangkru-ang. Athe joklok Birikman, ethe vet ta pakru-ang. Ako damthu nang. Kehor chepa-ongri nang, CCTV ta tartang. Mo ke klangdun po, klangdun ham po nang, athe Doctor Rublin ta ketok adiary chevan. Ta non abang nangchetong de dala de seta pandala. Ako damthu nang. Mo pen ta ne langlem bom, birta chobai ta dobon. Abirta si chobai chot, kethan alam ke ahok. Kalang di, kalima kalang. Pen damthu nang. Pini amei dak bikok, langsun arum dam jokplot. Dak pen ta chechar thuplot, athe dokok Jinu Vlogs. Ining nangpangsamjin ta thek, ining nangpa-oijin ta thek. lake madu ta thekthe, Karbi entertainer atum si kethek. Diphu rongsopi ajo, aphrang phrang ke hithi so, bonta Diphu city rap pu ajok lo, non ke city nangmanpo. Thank you. Pini amuluk chetong-o, pini muluk chetong-o, korte ingjir saidelo, iseng ta arong-o lo, YouTube pen ajoine lo. Ya. Dei, angalo, kardom. Thank you, thank you. Mesen lo, mesen lo. Choro party. Sir do-an anta choro parpiklo, president lapen secretary do-an sitame. Bilang thanpo neli ta se klemkle jir dingpiklo. Ingtonkok ason le he, apor do aling lasonsi klemchot titilo. Athe isivet klemvet nangji pole he sitame un-edetlo. Subscriber abang he do-o ke kali he. Aphrang klemvoi ahut ke penang an bat titilo bonsitame. Good evening to everyone. Nelimen ke Sarlongki Rongphar. Neli ke, neke YouTube ke, neke account ke ave, official ke, muthe la lik along si cherapdun lapu, alangli Mirlongki Rongphar. Ali alongsi music selam lahai pidun. Account ke do sita subscriber ke ave, non mat ke zero lang. Oh. Actually, ajat content na upload le. So maybe in future I'll upload something. Thank you. Woo! Pen dei. Oh. Lapen neli subscriber kom ik la. 2.3K ma dolo. Ai mala. Choro lo. Woo! Neli nonsi YouTube channel akimi kangpulang 1K avelang non pining. Neli kachetongdun na YouTubers group along kachetongdun ke ningkan hini lo pining pen. Lasi dasi neli kangthang tham lo dong. Ne kamatha abangke kopi ma nang quality kedo lasi klem nangpo ya. Kopisi nang kamatha, kopisi nang kethek lasi klem nang. Labang, ne kamatha abangke. Amatsi tame la neli tame kachetong cheng aningkan pen tame nangdodun. Hala ahut ke pamu pen pulo, Mukrang dolo, la Jinu Vlogs dolo, Christine dolo, lapen Dinu dolang, Longkiram Phangcho pu non abangke kadokave lapu lapen ma lang professor ma den ma Guwahati si dokok le ha. Lapen de Thengtom ik. Hala ahut neli tame chepadukdunlo, chepaduk pen ilitum chetong pen. Kechengsi aningkan ta neli nangchetongdun. Lapen adunthu aningkan abangke neli kadokave chepaduk pen ako ilitum Taralangso along ta dun. Mat puthot aningkan abangke festival